Mata. Belah. Oh, bak sagoe. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Qala Rasulullah alaihi salam. Wal maqsudu anna man qasadal khaira bi ma'siyatin an jahlin fahuwa ghairu ma'dzurin illa idza kana qaribal ahdi bil islami wa lam yajid ba'da ba'du mihlatan lit ta'allumi. Wa qad qala Allah subhanahu, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Dan bermula yang dimaksudkan daripada uraian di likot, bahwa sungguh sidroe-droe ureuëng yang dikasad kebaikan dengan perbuatan maksiat dari dasar jahil, maka orang itu tidak diuzurkan. Buet maksiat tapi rencana keu kebaikan. Meunyoe gobnyan jahé hana geubeuet, teumpat beuet na, nyan hana uzur, tetap berdosa dengan peubuet maksiat, walaupun na kasad untuk kebaikan. Kecuali apabila ada ianya seseorang hampir masa dengan Islam dan tidak memperdapat ia sesudah Islam akan tempoh bagi belajar. Geutamong Islam ban masa belajar hana, supir moto. Jak sabe, jak sabe. Nyan uzur. Meunyoe buet maksiat, geuniet untuk kebaikan. Dan sungguh berfirman Allah Subhanahu, maka tanya olehmu akan orang yang mempunyai ilmu, bukan syamuddir, serban kuning, jika adalah kamu itu belum mengerti. Dalam ayat nyan, geutanyong bak ureuëng nyang ka mengerti, meunyoe geutanyoe gohlom mengerti. Amar lil wujub, berarti tabiarkan droe geutanyoe dalam keadaan jahil, hana tateumanyong, serta keuseumpatan na dan na pat tateumanyong, nyan posisi geutanyoe dalam dosa besar. Dan nyan alat ayat. Alat ayat maksud jih. Ayat keu dalil wajib. Peue? Ha? Taklid. Peue teumanyong lagi? Fas'alu, ka teumanyong. Dalil wajib taklid. Meunyoe hana muphom, geutanyong bak ureuëng nyang ka muphom. Geutanyoe taanggab droe teuh hana muphom, karena hana seb ilmu yang menjadi syarat untuk mujtahid hana tamiliki mandum. Maka tatanyong, tanyong nyan termasuk beuet. Pat tateumanyong inoe hana lé mujtahid, tabeuet kitab nyang gobnyan tuléh. Karena kitab nyang gobnyan tuléh payah ka geupeumudah oleh ulama nyang dudoe, termasuk murid droe sendiri, itu Imam Haramain geupeugét Nihayah, Imam Ghazali geupeugét peuet boh bahkan, Wasit, Basit, Wajid, Mukhtasar, Mukhtasar geuringkas lom oleh Imam Rafi'i jeuet keu Muharrar, Muharrar geuringkas lom lé Imam Nawawi jeuet keu Matan Minhaj, Matan Minhaj geu Matan Minhaj. Geuringkas lom oleh Zakaria Ansari jeuet keu Manhaj. Inan mungkin iteubiet lom Matan Takrib, iteubiet lom Safinatun Najah. Nyang geupeumudah beserta geupeuniet lafaz, karena jameun hafai niet lafaz, tapi hana gadôh makna nyang murad, makna nyang asli. Geukheun dalam istilah mukhtasarun. Nyan ayat wajéb teumanyong bak ureuëng nyang na iéleumé, kon bak ureuëng meuratéb. Bak ureuëng meuratéb hana peue tajak beuet, karena gobnyan hana lé geupeupanyang iéleumé gobnyan, geumasok langsung dalam ibadat. Na ka lôn peugah-peugah inoe? Hana teupeue dum mata lôn peugah, le that. Geutanyoe dalam mencari ilmu, na nyang ingin geulanjutkan sampai kepada tahqiq kitab dan jeuet keu qadhi dan jeuet jaweueb masalah-masalah hadisah. Na nyang geubeuet glah peureulée geupiôh beuet geujak ibadat. Nyan hana peue tajak beuet bak ureuëng nyan, pusit tacok tarikat. Nyan teungoh, jinoe teungoh tausahakan berfungsi ganda. Seumeubeuet pih jeuet, tarikat pih jeuet. Nyan keuh lôn teungoh lôn usaha inoe. Ha? Lagée Abuya jameun, ha? Abuya geuseumeubeuet pih jeuet, tarikat pih na, pih jeuet mandum. Murid-murid beliau watée woe nyoe peucah takalon. Ladôm hana jeuet kitab, hana jeuet panyang. Jeuet glah keudroe keu mantong. Geupeutimang tarikat. Ladôm jeuet ban dua pue. Apun ban dua pue jeuet, han geutem timang. Almarhum inoe, geuseumeubeuet keudroe. Meulôn lakée khaleuet, peue khaleuet-khaleuet kheun. Ka beuet mantong, ka seumeubeuet mantong kheun. Laén pembinaan. Karena untuk peurati ureuëng muda, hana peue that takarat. Ka nyoe meunan. Meunyoe masalah nyang ramé ureuëng jeuet, teungku-teungku imum gampông pih jeuet, peue that takarat geutanyoe nyang jak beuet 15 thon. Nyoe kon lôn larang bertarikat. Hana peue-peue teuk ka zikir lé. Rata-rata teugok di zikir. Zikir jeuet, tetapi itu ibarat orang pakai baju, harus mandi dulu. Beuet ilée, lheueh beuet baru meuratéb. Abon lagée nyan cit. Lôn geuyue beuet, geuyue seumeubeuet ilée, lheueh nyan lôn. Ka ratéb, ka ratéb hana lé lôn. Ka keu ratéb inoe. Cocok peue hana cocok? Lhée droe ureuëng cocok. Hék dah peugah, lhée droe ureuëng cocok. Hana peugah lé, keu ata Nabi. Kheun ata Nabi mantong. Le ayat, keudali geutanyoe geuyue teumanyong bak ureuëng nyang na iéleumé, bék bak ureuëng meuratéb. Meunyoe bak ureuëng meuratéb, tacok tarikat, meunyoe nyan yakin teuh. Ulama, ulama meuratéb. Man bak seureuban mantong ka ipakée ata Yahudi, peue that takarat lom. Jeuet kan? Dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak diuzurkan orang jahil atas kejahilannya, dan hana haleue bagi orang yang jahil bahwa diam ia atas kejahilannya. Geupeuém bahasa Aceh. Lheueh ka jahé, geupeuém di ateueh jahé, hana bergerak untuk mencari ilmu. Hana haleue, yang berarti dosa. Nyang keuhinan di dua posisi ibarat bughiyah. Tarku ta'allum kabirah. Dan hana haleue bagi ureuëng nyang ka na iéleumé bahwa diam ia di ateueh iéleumé nyan. Nyan bék salah surah lom. Hana wajéb lagée jamaah tabligh, tajak tiep-tiep rumoh, tajak tok-tok pintoe na jeuet Fatihah kah? Hana, kon, ka lagée nyan surah, nyan surah bangai. Ilôn gata bacut hana peue nak gét deuh kan? Ka trok bak rumoh geutanyoe, Teungku, neupeurunoe lôn Fatihah. Nafakah rumoh untuk uroe nyan ka na, geutanyoe teungoh taduek bak sagoe balée ék manok, tasantai, nyan nyang wajéb ék keunoe nak peurunoe. Hah, babah. Bék salah surah nanti. Takot droeneuh mutalaah, beutôi lagoe jamaah tabligh, pakon cit Abu beungéh. Maka payah peuhabéh surah. Wajéb tapeurunoe gob apabila ka trok dijak teumanyong, ka jilakée meurunoe, dan tanyoe pih na keuseumpatan. Bék salah surah lom, le that surah salah. Breueh hana i rumoh, sapeue hana. Taduek keudroe teuh, nan bak sagoe balée. Trok lé ureuëng nyang meujaroe, icong lak balée teuôt ka, yue boh kupi lom keu ureuëng nyan saboh. Trok sidroe teuk, yue boh kupi lom. Oh, trok thon, oh, tapeuteupat bak keudée kupi ka teudong utang. Ngon bayeue hana, i rumoh ka iteumeunak inong dih. Hana breueh. Ka neungkot hana, mubreueh dah. Nyan bék trok keu nan saleh, jeuet hana saleh. Mita na nafakah ilée, ka siap, trok ureuëng jak lakée iéleumé nyan, fas'alu, trok teungku fas'alu. Nyan baru hanjeuet bagi ureuëng alim diam di atas ilmunya. Arti, ilmu sudah ada, tapi tidak mau memberi kepada orang yang lain di saat, ya, ata lôn tamah, ada kesempatan. Nyoe peue lom. Dan peue dan, hana peue pih dan ka lheueh meukheun. Hampir surah peue. Takheun lé na peue kan. Nyan hinan tadi, satu peue mah. Hinan. Dan hampirlah surah. Artinya, meunyoe nyoe tu, meunyoe kon tabalek, toe-toe surah dua. Sidroe ureuëng dipeutoe droe deungon Malik Mahmud, u Dokto Zaini, u Jokowi, dengan membangun masjid dan sekolah dengan mal haram akan ho toe lagée peutoe droe ulama brok dengan mengajar ilmu bagi orang jahil dan orang jahat yang berbimbang kedua-duanya dengan fasik. Fasik-fasik dua geukheun. Yang taksir cita-cita mereka itu di ateueh mumaratil ulama yang menyimpan kasiraini, yang menyimpan fasik dan fujur atau sufaha dan asyrar, cita-cita mereka itu di atas meugét-gét, meugét-gét para ulama dan meuhayeue-hayeue ngon ureuëng jahé dan menarik hati manusia dan menghimpun mata benda dunia dan mengambil harta sultan dan anak yatim dan orang-orang miskin. Nyoe payah surah, kadang ka keunong ateueh kok geutanyoe nyoe. Wa yaqrubu man taqarraba as-salatina. Nyan bak wa yaqrubu meukaleueng. Foto surah taqarruba keudeh keu mubu'oi mutlak. Hampirlah siman nyang dipeutoe droe akan sultan deungon peugét meuseujid dan madaris deungon mal haram. Lagée peutoe droe ulama su deungon mengajar ilmu bagi ureuëng jahé dan ureuëng brok nyang berbimbang keduanya dengan fasik dan buet-buet dosa yang menyimpan kedua-duanya akan cita-cita mereka itu ateueh Mumaratil ulama wa mubaratis sufaha. Ureuëng nyang seumeubeuet geupeubeuet jalur jih ka beutôi ureuëng jahé, ureuëng brok. Nyang kasirina nyan sang keudeh bak man. Menyimpan mereka itu, cita-cita mereka itu di atas mumarah, sikalon makna. Mumarah dan mubarah. Nyan kon bahasa Aceh. Marah bahasa Aceh beungéh. Mubarah ka keumong aki. Jadi, ureuëng nyang peutoe droe deungon raja, geupeugét meuseujid dalam nanggroe nyan saboh sidroe, geupeugét teumpat-teumpat beulajar, tapi geupakèk harta hareuem. Nyan lahé keu gét kan? Peugét meuseujid, peugét teumpat beulajar. Tapi mal gét nyan hareuem. Meunan cit ulama nan-nan ulama su, ulama jahat. Geupeurunoe ureuëng jahé dan ureuëng nyang hana gét. Nyan gét kan? Jak peurunoe ureuëng kan gét. Tetapi masyghulina hana jadeh masyghulaini bil fisqi wal fujur. Dipuwoe bak ulama. Ulama yang mengajar bunoe satu sisi gét karena mengajar kepada ureuëng jahil, tapi berbimbang mereka itu dengan fasik dan fujur. Nyang na gét cit rot seumeubeuet. Buet nonton bola, kan ya? Meu'en domino, batée, ya. Oleh nyan menyimpan mereka itu cita-cita di ateueh. Ya, apa makna? Berdebat ulama. Debat nyan debat yang tidak dibolehkan dalam agama untuk mencari popularitas. Untuk peuleumah bak ureuëng umum gét nyan jareueng. Ya, untuk woe di masjid raya. Awak laén puen TikTok. Ma? Ya, perlombaan ngon ureuëng jahé. Nyan saboh si makna. Meunoe meuhayeue-hayeue sabe ulama, nyan peugét perlombaan dengan ureuëng jahé, peue ta meulomba dengan ureuëng jahé yang namanya ulama teuntée juara satu. Hai, ngon ureuëng jahé meulomba kan ulama juara satu, beuthat sôk bak ujong geudeh. Sôk kan laén segi kan? Segi masyghulina bil fisqi wal fujur bunoe, kasirina hingga akhé nan sôk. Segi na ilmu gét. Jalur ka beutôi geumeungajar, tapi tujuan jih hana gét. Dan menuntut condrong muka manusia, ureuëng panot keu gobnyan mandum, dan menghimpun mata benda dunia. Peue seudeukah aju daboh na. Hai ka ramé ureuëng jak beuet, ramé ureuëng undang keunoe keudeh ka hana pre amplop. Dan mengambil harta salatin, ya, bak malét mawöt peue geukrah, dan ata-ata aneuk yatim dan ureuëng-ureuëng miskin, habéh mandum. Nyan ureuëng nyang biek nyan, wuka, haula, mereka yang demikian sifat apabila ta'allamu, belajar mereka itu adalah mereka itu perampok dari Allah. Ureuëng nyan watée geujak beuet kon ka salah. Geujak beuet kon cita-cita dalam até, tapeudong balée, taseumeubeuet, tetapi buet hana beutôi, cita-cita tih hana beutôi, dan ingin menghimpunkan kekayaan keudeh ujong-ujong jih. Nyan peurampok jalan Allah. Dan bergerak tiep-tiep seseorang daripada mereka itu di kampungnya ganti daripada Dajjal. Yôh gohlom trok dajeue asli, ka trok ilée dajeue gadungan. Bitaqallubi alad dunya, deungon gom droe di ateueh donya. Péng pat nyang na geukaweuh, geukaweuh, nah, bahasa Aceh tinggai kaweuh, kaweuh. Meunan lah, kaweuh. Péng pat-pat nyang meudiyeueng geukaweuh mandum. Dan ureuëng ibi karena gobnyan ka berprofesi sebagai ulama, hana weueh, dan mengikut hawa nafsu dan menjauhkan diri daripada takwa dan memberanikan manusia yang lain dengan sebab lihat ulama bunoe ateueh maksiat terhadap Allah. Teungku nyang gurée jih lagée nyan maksiat dan fujur bunoe, orang lain lebih berani karena ka na pedoman bak teungku. Kemudian kadang-kadang berkembang demikian ilmu kepada misalnya dan amsalnya. Nyang kiban taboh makna misal dan amsal. Hai sidroe ureuëng nyang lagée geuh nyan. Adakala ramé-ramé ureuëng nyang lagée geuh nyan. Karena ka na murid bunoe. Ka na murid, teuntée ureuëng na nyang pakai kaedah, "Wa may yusyabih abah fama zalam." Orang mengikuti jejak orang tuanya itu tidak menganiaya, hana zalim. Ha, geuikot ju. Karena gét menurut pandangan gét nyan. Dan mengambil oleh mereka itu amsal pengikut akannya ilmu pula alat dan jalan pada berbuat kejahatan dan mengikut hawa nafsu dan tasalsullah demikian. Itu neuju murid ke murid. Ilmu kon lé untuk peurunoe ureuëng jahé mantong, ka jeuet wasilah untuk berbuat kejahatan. Dan bermula bala seluruhnya itu kembali kepada muallim phon, nyan nyang ka gura. Abu Syik geude. Abu Syik, Abu Syekh, peue abu nyang paleng rayeuk? Seuneulheueh buet, watée hana meupeukheun lé abu-abu ju geude. Cukup brat geuprotes lé Walid Nu dalam sidang MPU. Bék kheun abu-abu, karena abu-abu warna. Lheueh beuhe kai kheun lom laju. Karena babah ureuëng ka terbiasa kan, yang terhormat abu-abu nyang ka. Sianyoe bang peugah bék kheun. Lé Athena ureuëng teumanyong, lé ibi saleuem yang terhormat para ketua dan wakil ketua dan abu-abu yang anggota MPU sekalian, ka abu-abu lom. Keu gét bék tapeugah. Nyan ilôn gét hati-hati meulagée nyan. Kira-kira meunyoe hai patéh nyang peugah aju. Teubeuh su lagée tatiek langgot tu. Hana meusingoh, dak meusingoh, hom, nyang dikeue. Kepada muallim alladzi, yang dipeurunoe lé muallim akan ureuëng ulama su bunoe akan iéleumé, beserta teupeue-Nya dengan fasid niatnya dan kasadnya. Nyan, meunyoe geuteupeue tapi ureuëng trok u dayah ka hana tapeuriksa niatnya. Bahkan watée geubeuet taklim muta'allim, peue taisir, taisir na. Taklim muta'allim glah padub? Glah dua. Barô geutuoh niet. Phon trok hana tateupeue niet, hana meudaleh. Nyoe kait ilmihi, ulama nyang teupeue hana gét niet murid bunoe dan kasadnya murid dan kalonnya ulama, gurée, akan le-le nok maksud daripada perkataannya dan perbuatannya dan pada makanannya dan pakaiannya dan tempatnya. Ka geukalon lé gurée dikerjakan maksiet watée meudagangkan, baik perkataan dan perbuatan, pakaian, tukang cue kueh bak kantin, mat'am. Lhée krek jirampoh kueh. Watée keuneuk bayeue, saboh kueh peugah. Tuléh lom. Dituléh hana bayeue. Pakaian meunan cit, bajée gob madé, icok laju sôk. Maskan, bilék, tempat tinggal. Maka matilah ini ureuëng malém, nyang ureuëng malém nyang hana beutôi bak niet kon watée geujak mita iéleumé. Dan keukailah beukasan keujahatannya meuhambo dalam alam. Saboh além, saboh alam. 1000 tahun misalnya, berkembang laju ata brok nyan. Dan 2000, dan seterusnya. Meuribée-ribée nyan ka beutôi. Nyoe lagée nyang geutuléh taboh makna laju meuribée-ribée thon, bék 1000, 2000. Nyan hana gét. Naudzubillah, geutanyoe bék óh maté putra tinggai beukasan iéleumé geutanyoe meuribée-ribée thon yang mengarah kepada kejahatan. Dan alangkah bahagia bagi si man apabila mati ia nyaman, matilah serta nyaman oleh dosa-dosa nyaman. Bék na tanyoe óh maté desya mantong mengalir, gob mengalir pahala. Salah satu ni, salah satu. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa. Igob ilée amalan, geutanyoe ilée kejahatan, ilée dosa. Kemudian, na hireuen daripada jahilnya ureuëng bunoe, sekira-kira berkata ia, "Innamal a'malu binniyat." Nyang ureuëng nyan pat nyang geujak pidato, geujak seumeubeuet, geutahkée innamal a'malu binniyat. Niat, niat droe geuh hana beutôi. Nyang hireuen teuh. Wa qad qasadat bidzalika nasyra ilmiddin. Padahai sungguh geukasad ianya, keupeue kasadat? Kasata. Kusidat. Tameujuhui. Dikasad orang dengan demikian, peugah-peugah, "Innamal a'malu binniyat," hambo iéleumé agama, seumeubeuet keu ureuëng. Fa inis ta'malahu huwa, maka jika dipakai akan dianya haba nyan oleh ureuëng nyang peugah nyan pada nyang brok, maka maksiet daripadanya tidak daripada lôn. Oh, ka satu bunoe. Summal ajabu min jahlihi, kemudian heran daripada kejahilannya seseorang ulama su' bunoe. Sekira-kira berkata ia, "Innamal a'malu binniyati." Hanya saja sempurna, meunyoe Syafi'i sempurna, ya. Segala amal dengan niat. Kon Syafi'i sah, ha? Tapi amal yang na seuleubôh antara amal agama dengan adat. Lagée adan hana seuleubôh, hana payah niet. Padahal di lôn nyang geubela droe geuh, lôn kasad dengan demikian buet gobnyan nyang dilikot, peue geupubuet roh, brok. Tapi geukasad keu gét. Nyan lôn kasad ilôn hambo iéleumé agama. Maka jika dituntut pakai akan iéleumé nyang lôn hambo nyan oleh dianya seseorang pada buet brok, maka maksiet daripadanya seseorang, bukan daripada lôn. Nyan, ulama su' bunoe geutu'oh that bela diri. Geupeugah bak ureuëng, "Innamal a'malu binniyat." Nyang lôn watée lôn peubuet maksiat nyoe lôn kasat kepada mengembangkan ilmu agama. Ureuëng laén teuseurah bak ureuëng laén lah. Meulah keudeh bak ujong. Geupakèk bak fasid, ya. Maksiat gobnyan hana meudaleh keu lôn. Di Imam Ghazali bunoe kan ka geucawi bak muallim watée keudeh kan. Ha, nyang hireuen geutanyoe geupeugah lé Imam Ghazali nyang muallim brok nyan, muallim brok. Geubela droe geuh. Geupeugah meunyoe ureuëng salah-salah ini tu bèk meudaleh keu lôn. Ni lôn gét nian, peue ni bèk tuwoe bunoe. Geupeubuet maksiat, geuiradah geukasat keubaikan. Wa ma qasadtu bihi illa ay yasta'ina bihi 'alal khairi. Dan hana lôn kasat deungon bi ileumèe keu murid-murid lôn kecuali bahwa menuntut tolong ia dengan ilmu di atas ilôn lôn peubuet na, jipeubuet nyang gét-gét. Wa innama hubbur riyasah wal istitba' wa tafakhur bi uluwil ilmi bi husni yuhsinu bu, yahsunu dzalika fi qalbihi. Wasyaitan biwasitati hubbir riyasah yulabbisu alaihi. Wa laita sya'ri ma jawabuhu amman wahaba saifan, ya, min qati'i tariqin wa a'adda lahu khailan wa asbaban yasta'inu biha ala maqsudihi wa yaqulu innama aradtul badla wa sakha wa takhalluq bi akhlaqillahil jamilah. Wa qasadtu bihi ay yaghzuwa bihadza saif wal faras fi sabilillah. Panyang that contoh. Alasan ureuëng muallim bunoe geupeubuet jih untuk dituntut tulông óh watée jih ka malem di ateueh keubaikan. Dan hanya saja cinta riasah galak jeuet keu ulée, wal istitba' cinta beuleu ureuëng ikot, tafakhur keubanggaan, deungon dasar ka manyang iéleumé, dipeujroh ia cinta nyan akan demikian dalam hatinya. Ureuëng beuet bunoe ka le iéleumé, teugerak dalam hati gobnyan beupiléh gobnyan keu wali nanggroe. Ureuëng nyan beuleu peungikot, bangga. Padahai syaitan dengan perantaraan cinta kepemimpinan bunoe diseuleubôh ateuehnya. Ka ibalot-balot nyang ka geutamong droe geuh Pak Syekh. Ipeugah gét, tanyoe hubur ya, riasah, watée taduek geutanyoe bak posisi wali nanggroe, taatô beugét. Nyang keu le ureuëng jinoe lagée nyan. Nyoe ka contoh laén. Meunyoe hana muphom likot, mudah-mudahan muphom keunoe. Walaita sya'ri, sabe hana mangat soe lôn rumpok kalimat nyan. Mudah-mudahan rambutku kiban. Demi Allah. Sumpah nyan sabab. Di tanyoe ka mangat ata sumpah terjemah jih dengan demi Allah. Nyang bak ureuëng Arab, aléh pakiban hom. Bak ureuëng Arab, pane na geuterjemah lom. Lagée nyan laju. Ma jawabuhu. Nyoe bandingan ata likot bunoe. Apa jawabannya tentang seseorang yang memberikan pedang kepada perampok dan mempersiapkan bagi perampok akan kuda dan sebab-sebab yang lain yang menuntut tolong ia dengannya asbab atas maksudnya. Sidroe ureuëng geutulông perampok, geusediakan peudeueng, kuda dan makanan, minuman. Dan berkata ia, nyoe komentar, hanya saja ulôn kehendaki memberi sesuatu kepada orang yang lain dan pemurah dan berperangai dengan perangai Allah yang cantik-cantik. Allah kan le that peue geubi meutalakée tan kadang-kadang. Ya? Ha, nyan ilôn, lôn bi peudeueng keu perampok bunoe lôn tirée peurangai Allah. Dan ulôn kasat dengannya tiep-tiep bunoe peudeueng, kuda, asbab yang laén, bahwa berperang ia dengan ini pedang dan kuda pada jalan Allah. Nah, geujok keu peurampok, tapi kasat geuh nyan nak dibela agama. Nyang gohlom mupeue baru geutanyong, apa jawabannya? Maka Bawaslu mempersiapkan kuda dan nyang jeulaih nyan kon balée seumeubeuet. Talo-talo, ha? Dan kekuatan bagi orang berperang itu setengah daripada seafdal-afdal jalan mendekatkan diri kepada Allah. Meunyoe tajok guda, tajok talo, tajok ubat kuat, nyoe, mana? Keu ureuëng muprang, nyan taat nyang paleng gét. Maka jika dianya seseorang yang memberi kuda dan pedang bunoe, dipaling pemberian jih kepada koh jalan, maka dianya itu orang maksiat. Barang saban, peudeueng, guda, breueh, bu, ie, barang saban. Meulaén ureuëng teurimong ka meulaén balasan, tajok keu ureuëng muprang pahala, tajok keu ureuëng meurampok maksiat. Dan sungguh ijma fuqaha ateueh bahwa sungguh demikian jok keu peurampok bunoe hareuem, beserta bahwa sungguh pemurah itu dianya pemurah yang paling cinta perangai di sisi Allah Taala. Allah galak that meunyoe geutanyoe pemurah, tapi salah jalur bunoe. Sehingga bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh bagi Allah Taala na 300 boh akhlak. Nyan bék khalqin, khalqin makhluk, khuluq. Barang siapa yang mendekatkan diri ia man kepadanya Allah dengan satu daripada 300, masuk ia akan syurga. Dan bermula yang paling cintanya 300 di sisinya Allah itu pemurah. Maka demi Allah, lima harrama hadza sakha, wa lima wajaba alaihi ayanzura ila qarinatil hal min hadza zalim. Kenapa geupeuhareuem ianya Allah akan ini pemurah? Pemurah kepada perampok bunoe pakon hareuem. Dan kenapa wajib di atasnya seseorang bahwa memperhatikan kepada karinah hal daripada ini si zalim? Geutanyoe bék terlampau pemurah. Barangkasoe meurumpok tajok aja peudeueng ngon guda. Ha, tatuho mele peudeueng dan guda. Hana takalon karinah hal jih di meurampok ataupun di muprang pada jalan Allah. Maka apabila nampak baginya seseorang yang pemurah daripada adatnya seseorang yang lain, bahwa sungguhnya orang lain itu menuntut tolong dengan senjata di atas kejahatan, maka sepatutnya bahwa berusaha ianya seseorang pada cabut senjatanya. Fi ay yamuddahu bi ghairihi. Geusalop senjata pada bahwa peue nyan? La fi. Nyoe na la di dalam nyoe. La fi ayamuddahu bi ghairihi. Wa, sepatutnya bahwa berusaha ianya seseorang pada mengambil kembali senjatanya. Ka peue bunoe nyan, ka lheueh geujok. Geu-eu karinah hal adat jih dipakai untuk kejahatan. Cok pulang. Fi la, pat la iduek. La fi ay yamuddahu bi ghairihi. Tidak pada bahwa dipeupanyang seunjata nyan dengan lainnya. Ho lainnya. Nyoe geucontohkan pada seunjata zahir, peudeueng bunoe ka geujok. Geusalop seunjatanya, salop geucok pulang. Bék na lé bak jaroe jih. La fi ay yamuddahu bi ghairihi. Tidak bahwa diulurkan senjatanya dengan lainnya. Yang lainnya syarri, kon kebaikan. Bék digunakan pada nyang kon kebaikan, kejahatan. Nyan meunyoe bak peudeueng, cok pulang. Wal ilmu silahun yuqatalu bihi syaitan wa a'daullah. Dan beureulah ilmu nyang masalah pokok bunoe kon ureuëng peubuet jeuhet. Ilmu senjata cit diperangi dengannya akan syaitan dan musuh Allah. Padahal sungguh menolong ia orang yang belajar bunoe dengan ilmu jih akan musuh Allah Ta'ala. Dan dianya musuh yang ditulung dengan ilmu jih adalah keinginan. Maka seseorang yang senantiasa memilih dunia di atas agamanya dan bagi hawa nafsunya di atas akhiratnya, dan dianya orang itu lemah daripadanya karena sedikit kelebihannya, maka bagaimana boleh memberi nikmat kepadanya dengan nok ilmu yang kemungkinan ia dengannya ilmu daripada sampai kepada keinginannya. Ilmu digunakan untuk membantu musuh Allah, yaitu hawa nafsu. Sidroe-droe ureuëng nyang sabe-sabe geuutamakan dunia ateueh agama. Dia hana penting masalah agama. Agama nyan masalah pribadi. Ya, keunan ureuëng marit lagée nyan kan? Agama masalah pribadi. Yang penting dunia untuk kemaslahatan masyarakat. Dan meunan cit ureuëng nyang senantiasa geupiléh hawa nafsu, geutinggai akhirat. Padahai gobnyan leumoh daripada akhirat, kon ureuëng hebat that. Karena niet kelebihan. Maka meunyoe ureuëng nyang lagée nyan keadaan, bagaimana boleh memberi nok ilmu yang kemungkinan dengan ilmu nyan gobnyan sampai kepada keinginan dunia. Hanjeuet tapeubuet ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan, nyang geuutamakan dunia dengan agama. Trok laju lagée heuet gobnyan. Bahkan senantiasalah ulama salaf, ulama nyang gét, para sahabat jameun, semoga Allah memberi mereka itu akan kasih sayang, mengoreksi oleh mereka itu keadaan orang yang ulée ili ia kepada mereka itu. Ureuëng jak beuet dum, nyan hana geubiarkan, geupeubuet laju, geutes, geuseleksi, geupeuriksa peue tujuan jak beuet. Maka jikalau melihat oleh mereka itu ulama salaf daripadanya man akan taksir pada satu buet sunat daripada le-le sunat, mengingkar oleh mereka itu akannya. Buet sunat mantong, kon buet peureulée, hana peubuet. Buet sunat mantong, nyang ka geuprotes. Maka mungkin lagée nyan keadaan di dayah, kon hanya peureulée mantong nyang taatô, sunat pih taatô, puasa sunat, seumayang sunat, zikir-zikir. Dan meninggalkan oleh mereka itu ulama akan ikramnya murid bunoe, hana geupeumulia lé murid nyang beu seumayang sunat. Nyan ayat tingkat sunat, ka dum nan. Dan apabila melihat oleh mereka itu ulama salaf daripadanya murid ma yataraddadu no. Pipi rupanya kon mondok. Jameun hana hék geuseumeubeuet, hana geupeugah bilék. Jak-jak woe ureuëng keudroe. Papa na. Fujur nyang ka tingkat watèe nyan. Buet-buet yang mengarah kepada dosa dan menghalalkan yang haram, nyang ka geubeuék gah ilom. Meunyoe bunoe geuprotes, hana geupeumulia, watèe na seumayang manyét hana geupakat. Jeuet nyan, hana pakat. Jak bak mulod pih hana geupakat. Nyoe kon hajaruhu, han geutem marit. Wa nafauhu, gulét daripada majalis mereka itu, han geubi ék beuet. Ya, wa taraku, dan meninggalkan oleh mereka itu ulama salaf akan meututoenya murid. Leubeh-leubeh lom daripada peurunoenya. Meugeumeututoe han, bèk lé jeuet ék beuet. Meunyoe istilah sekolah peue nyoe, skorsing. Na sing? Skor mantong, hana sing. Skor han jeuet beuet. Karena teupeue mereka itu ulama salaf, deuh deungon bahwa sungguh sidroe-droe ureuëng nyang jijak meurunoe saboh masalah, padahai hana di beuramal deungon nyan masalah, até keujadian lagèe laén jipeubuet kon lagèe na ileumèe jih. Dan dilampaui masalah kepada lainnya masalah. Nyan sang surah jih di meuamai lagèe laén. Masalah ka lheueh beuet ka jitu'oh huköm. Óh watèe keujadian diamai lagèe la, falaisa yatlubu illa alata syarri. Maka tidak menuntut ianya murid yang lagèe nyan peurangui kecuali alat untuk berbuat kejahatan. Dan sungguh berlindung seluruh ulama salaf dengan Allah daripada al-fajir, al-alim bis-sunnah. Ureuëng pasék tapi mengerti hadis. Ureuëng pasék tapi malem. Padahal tidak pernah berlindung mereka itu salaf daripada al-fajir al-jahil. Ureuëng pasék tapi jahé, nyan hana parah. Nyang parah that ureuëng pasék tapi mati. Allah apa? Meunan? Hai. Ulama jameun paleng ya geuh keu fajir alim. Hana that ya geuh kepada fajir yang jahil. Diceritakan, ka jeuet tapi ureuëng ka trok bak cerita. Na panyang. Oke, jeuet, ya. Panyang. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام. صلاة تدوم وتديم.